Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Official Muhammad Shakir Arkani, aijja onorar muntu ar kessú hóbor loi aiccí. Age Allar cúkuriya, ar baade añár viewer ókkolor cúkuriya. Ar zedún niki añár viewer ókkol asó, beggúnore añár torfóttu Eid Mubarak. Te aijja hotá hoiyum de, ekkán mouzu loi aiccí, ekkán video loi aiccí. Añárar zati, musolman zat, imandar zat, imandar mumen. Íba óito fare political bas, siyasot bas, endilla uggúa manúic nam no zanir, Bangladecor bútottun uggúa báiye añára Rohingya koumor issue loiyóre kessú hotábattara hoiyé, añára fottí ekzone fúniyo 2 minit 30 sekend. Añí onoráre e ziníc cánottu kessú hotá hoibólla toiyar óiyum, Allaye zodi añáre zodi toufik dile, onorá fottí ekzone fúnibálla kucíc goríba. আমি রোহিঙ্গা মুসলমানদেরকে বলতে চাই, ভাই, তোমরা আমার দেশে এসেছো, ঠিক আছে, আমরা মানবিক কারণে তোমাদেরকে জায়গা দিয়েছি, কিন্তু এটা তোমাদের জন্য অত্যন্ত সম্মানের জীবন নয়। উদ্বাস্তু শিবিরে বসবাস করে আজকে তোমাদের তরুণগুলি মাদক, অস্ত্র ব্যবসা, নানান ধরনের অপকর্মে লিপ্ত হচ্ছে। আজকে মেয়েগুলি তারা বিভিন্ন ভাবে চোরাকারবারিদের খপ্পরে পড়ে তারা বিভিন্ন দেশে পাচার হয়ে গিয়েছে। এত জিল্লতির জীবন, বাড়ি নাই, ঘর নাই, সংসার নাই, ক্ষেত নাই, খামার নাই। জাতিসংঘ তোমাদের জন্য কিছু করতে পারবে না। যদি আল্লাহর উপরে ভরসা করো, আমি দেখি মিয়ানমারের মুসলমানরা, 1 লক্ষ মুসলমান তোমরা একত্রিত হয়ে মাথায় টুপি একটা দিয়ে তোমরা কি করলা? 1 লক্ষ লোকের জমায়েত হয়ে তোমরা ইফতার খাইয়া গেলা, ইফতার খাইয়া গেলা। এটাতে কি মেসেজ নিলা আর কি পাইলা আমি বুঝলাম না। হ্যাঁ, যারা রাজনীতি করে তাদের জন্য পোয়া 12, তারা দুনিয়ার মানুষকে দেখাইতে পারবে, যারা পলিটিক্স করে। আমি বলতে চাই, যদি তোমরা আল্লাহকে বিশ্বাস করো, রাসূলকে বিশ্বাস করো, কোরআনকে বিশ্বাস করো, তাহলে উদ্বাস্তু জীবন বাদ দাও, তোমাদের নিজের বাড়িঘরে ফেরত যাও। নিজের বাড়িঘর ফেরত পাওয়ার জন্য, নিজের আবাসভূমি, যেটা তোমার অধিকার, যেটা তোমার মানবাধিকার, তোমাকে তোমার বাড়ি থেকে কেউ উচ্ছেদ করতে পারে না। সেটার জন্য যা করা দরকার তাই তুমি করো, এটা তোমার জন্য ফরজ, বাধ্যতামূলক। আমাদের বহু ইসলামিক সংগঠন আছে, তারা রোহিঙ্গাদের ভিতরে কাজ করে, তাদেরকে দোয়া কালাম শিখায়, নামাজ রোজা শিখায়। আর তারা বলে কি, আমি তাদের সাক্ষাৎকার দেখলাম, তারা বলে, "আমরা হলাম উত্তম মুসলমান।" তাদেরকে আমাদের কিছু হুজুররা দোয়া কালাম শিখায়, তারা বলে, "আমরা হলাম উত্তম মুসলমান।" বাড়িঘর নাই কিন্তু। এজন্য রোহিঙ্গা ভাইরা, আপনারা রসুলুল্লাহর জীবনী পড়েন, কষ্ট করে পড়েন, রসুলুল্লাহর 23 বছরের সংগ্রামী জীবনী পড়েন। ওনাকে মক্কা থেকে বের করে দিয়েছে আবু জাহেলরা। তিনি কিন্তু নির্দিষ্ট টাইমে ঠিকই মক্কা অধিকার করেছেন। মক্কা অধিকার করেছেন, সম্মানের সঙ্গে তিনি বসবাস করেছেন, ওনার সাহাবীরা বসবাস করেছেন। কাজেই ইসলাম কোনোদিন কারো দাসত্ব মেনে নেয় না, মুসলমান কোনোদিন কারো আনুগত্য করে না, একমাত্র আল্লাহর আনুগত্য করে। এটাই হলো আমার কথা। প্রকৃত মুসলমান হন, প্রকৃত মোমেন হন এবং সংগ্রামী জীবন ধারণ করুন। জাতিসংঘের করুণা ভিক্ষার উপরে, আমেরিকার ভিক্ষার উপরে আপনাকে বেঁচে থাকতে হবে না। Cúkuriya bái, onorá to fúni faijjó. Añárar murubbi báiye, Bangladecor bái báiye ki hoiyé dé onorá buzí faijjó. Kiyólla añáráttu iín fúnon zoruri. Añáráttu iínoré highlight gorón bicí zoruri. Añára eduggún Rohingya koum eéngorí zulúm háidde, zulúm háiyi dé, hoódde. Zulúm háiyi dé, háiyoré Bangladece insániyorá ki zaga diyé añára así. Añárálla cántir zaga noó, ocántir zaga. Bangladecor mazé ziyán niki añáráre muhájir kemp ekkán bañdí diyé, yiánor mazé añára zindigani gorón, añárar ekkán ki ocántir zindigani zar di. Éçe añáráttu dhoilla bodhoilla torika ókkol soler, dhoilla bodhoilla hórkot ókkol gorér, bana soler, maramari, háçaháçi, kúnakúni, dhoilla bodhoilla bizinis ókkol. Iínoré bad diyoré cánti aman goríyoré añárar decór mazé añáráre zaiyóre larái saman átot loiyóre Añárar gán añárare rokká goittó hoódde baiththár mazé buzí. Añárare ki hoódde? 1 lak anik manúic, 2 lak manúic ódoma zoma óiyoré tuáñra kiyór abas diyó? Ettefakor abas diyó. Bidecór hórati istári háibolla. Arkanor zobinor mazé zaiyóre íin beggún miliyóre nizor decóre rokká goró, eén hoódde. Baiththár mazé buzító sailé. Añáráre ítarattún bola zuri e zo hátiyar añáttu golo, eén hoó noforibó to. Añáráre hábai diya noforibó to, kela uggúa eñraiyóre. Añáráre dahái dedde rasta. Añáráttu dhemak nái de yían, añáráre dhemak dedde. Toi yíanolla bóli, añárálla, añára Rohingya koumolla, Bangladecór mazé 17 kuthi, 18 kuthi, 19 kuthi zodi manúic táke, éçe 1 kuthi táibo de Rohingya koumor muhálef. Ar gún beggún Rohingya koumor azadi, cánti, kamiyabi saádde. Óine noó bái, ende hoiyó, anoile. Bangladecór mazé 17, 18 kuthi, 19 kuthi manúic asé de, ér bútore anoile 1 lak, anoile 1 kuthi manúic Rohingya koumor muhálef táibo de. Aró 18 kuthi Rohingya koumolla azadi saádde, cánti saádde, aman saádde asé. Añára zodi tarár abas loiyóre, tarár ekkán modot loiyóre, hélaf loiyóre, añára zodi Arkanor zobinor mazé zodi zaiyóre larái gorí nofaridde zodi óile, añára hodún manúic ói no bái ain. Añárattún sóru saman óite, thennin ola fuain óite, añárattún nojuwan báiyain óite, beggún asé. Arkanor zobinor mazé lac ehóno asé. Arkan Rohingya Salvation Armyr commander ókkol, fouji ókkol. Éçe zaiyóre éito, eén hoódde. Éçe zaiyóre tuáñra larái goró, eén hoódde. Te añára onora iín deny goríyoré, añára zodi aijjó foijjonto zodi bou fuain muúntu loiyóre boói táikki de zodi óile báiyain, añárar hálot hondilla óibo de, añárar hálot hondilla gorí bodoli aibó de. Añáráre bidece hátiyar dibo, bidece racon dibo, bidece añáráre dec loi dibo, eén asé de né? Eén honó zagat asé né? Nái. Añárar gín añárattún zeén gorí fari eén gorí, kucíc gorí, meénot gorí, duk goríyoré, sóru saman zuraiyóre, añárattú ham gorá foré. Añára eto, 8 9 bosór fán duk goijjí, meénot goijjí, sóru samanolla, añára sóru saman zuraiyí, Rohingya koume sóru saman zuraiyí, onora sóru saman iín átot loiyóre, ehón laráir mazé toiyari ói zaibo. Eén hoódde. Fura Bangladecór pablik óite dóri, hókumot óite dóri, beggúne zane no ni? Rohingya koume sóru saman zuraiyé né no zura? Arkan Rohingya Salvation Army ye zuraiyé né no zura? Deikké né ni? Fura duniyaire deháiye no ni? No na? Therak therak, sóru samanor, átiyaror, thalmaijja thalmaijja, Rohingya koumottú asé de. Rohingya koumottún asé de, e átiyar iín aijjó honíkiye zurai no fare. Ar baár decór mazé, Bangladecór mazé ziín niki átiyar dóijje hoór, ítara sóge no uddúa deké. Tuáñra Arkan Rohingya Salvation Army re niyot zaiyóre, onoráttu zendilla niki lage, zorurot lage, niyot zaiyóre furogói. Eçé honíkiye zorurot fura gorí no dibo, honíkiye dec loi no dibo, honíkiye mari no dibo, honíkiye hok no dibo. Añára onora fottí zon Rohingya koumottú hók asé, larái goríbar hók asé, matibar hók asé, larái goríbo de ítararé moidanor mazé zorurot fura gorí dibolla hók asé, fottí zonottú gorá foribó. Toi yiánolla bóli, aññí añára Rohingya koumor ziín niki murubbi ókkol asó, fuain ókkol asó, nojuwan ókkol asó, aññí beggúnoré yiánor mazé ekmot óiyi de añárar murubbi Bangladecóttu zibáye niki hotá hoiyé, yiánor mazé aññí yó ekmot, onorá ekmot né naki keén hoi no fari. Kiyóttu gom lagibó, kiyóttu hóraf lagibó, añáttu beci gom laiggé. Añáráre zendilla gorí hoibó houk, añáráre bála rasta yián dahái diyé de. Añárálla dec yían añárálla noó, añára meéman giyí dé. Añáráre meémandari gorédde. Añáráttu eçé boói tákiyoré bizinis goríbollá, yobá harbari goríbollá, manúic fasar goríbollá, íin noó. Añára thiañ hamaibólla giyí dé noó, mosóit modorasa goríbollá giyí dé noó. Añára decór azadi loibólla, éçe ostáyi zindiganilla, ostáyi añára están loiyí dé. Añára muhájer boni giyí dé. Ansar ókkolé añáráre giya gorédde. Añára aziya tarár hotá, tará ki hoódde yián nofúni. Añára kessú obóido lufót foriyóre, obóido ziníc ókkol dekíyoré, añára suk uçái félaiyí. Nizor decór otón, otónor moza hondila, yián añára forai félaiyí. Añára otónor moza honódin noforaiyúm báiyain. Añára otónor moza zodi foraiyí dé zodi óile, añára dhoóñr bekufir mazé tákiyum. Honó hálotot nizor decór endila, nizor góror endila cánti honó mikká nái. Aziya añára dhoóñr decót así dé ri, dhoóñr decót así dé, añárár hálot ki guzoredde, añárár hálot hondila soledde, añára nize zani dé. Añáráre iín oinno kiyá nozane. Zar gair mazé uggúa keñça gólibo, é keñça góle de íbar mazé íbaye duk far né nofar, zar gaat góille te hoói faribó. Ar zone hoói nofaribó. Ekkiní sára keñça góille duk fa né ki? Eén hoóbo de. Yá yó nizor góror endila cánti, nizor decór endila cánti, honó zagar mazé nofaibá. Nizor decór mazé zodi azadi loódde zodi óile, nizor decór azadi faiyóde zodi óile, onorár decót onorá mone hoóde endila gorí soli faribá de. Honókiye tuáñráre kessú nohoibó de. Yá añára zodi honókiyór decór mazé zaiyóre añár mone hoóde endila gorí solibólla saidde zodi óile, añáre é decór maincé ki hoibó de? Yián tor dec né uçá, tor mone hoóde endila solódde. Eé? Tor decót zaiyóre sol goijjé na? Eén hoibó de. Ó báiyain, hotá iín mone rakíba. Allar waste honó báiyain de hotá iínoré deny nogoríba. Dekídde añára Rohingya báiyaindor bútore kessú kessú báiyain de deny gorédde yián ó dehá za. Acá gorí de báiyain de buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar video re saiyé de yiánolla beci beci cúkuriya. Aró muntú noya noya video ókkol saité mone hoilé añárar channel ore subscribe, like, share, call gorí.